progress. Meithal i bak pha. Tuni Topa in a hun pha hong pia kik leuleu in a, den in a, in a gen mah bangin, i bangin a i tut hilh theih nading, ama thu i lungngaih theih nading, lai in a gen mah bangin a ngeina hi peuhmah lo. Topa in hong kep man bek ahi dan khawng phawk thakthak in om in a, nuntakna thu tuamtuam i tuak to in tua ciang, ngeina bangah i na ngaihsut pawlkhat pen ngeina na hi het lo cih bang, ko bang, thudang tuamtuamte thu khat hi leh, tunai a ka tuak pen tui siang nei lo e, nunga zong ka gensa hi ta in a. Tun zong nei nai lo in a, hong nin kik in, tulai guah zuizuai ciang a tui hong paina pen, a lei khong na cim thei zi zel in a, tui nin in, tua dan khong, tua pen tui siang pen, inn geite a va nget pak ding lah nuam sam lo in, ei hong thei mah ci in a, inn pan gamla pian khat a tui thawl a pua zeizai e, ka zat ding tang uh, an huan nading, meh tui ding, niang ding, cih dan khong, tua dan khong hi. A ngeina bang a i na koih, koih maw tui khong pen, ei dan a i hek pawt a i dawh ziau pen, i hek khiat a i dawh ziau pen na hi nawn lo in, cih dan khong na tampi a ngeina bang a i koih pen a ngeina na hi het lo cih bang. Topa in hong kep man, tuni in a i tutkhop theihte khong zong Topa in hong kep man hi, ci a thak in a, phawk thakthak a hong om kik, phawk kik kik a hong om in a, tua khat hong pulak hi ing ei. Awle tuni thusin a lian khatna zo dingin a lian nihna a neu khat dong tua, kaito ding hi ta hang ei, pet in a maw, a lian khatna zo pet pet ding hi ta. In 15, a neu 15 nungkal in a tua tan i zo a. Tua bang thu om hiam cih leh, hong dom to un, tua leh, no a ding a huihpi dai ding hi hong ci in a, tua leh amau zong, Topa aw, hih bang hangin a kote tungah bangmah hong lawh kei in, ci in a, tembaw hawlte Topa tungah maw, a nungta Pasian T capital cih khong zong nungai gen hi in a. Tua tungah hong kiko un a, a tomin gen leng hihte pen, a nungta Pasian a thei lo kim lai pen hih thu teng hanga a nungta Pasian hong theih lo un, a nungta Pasian tungah hong kiko un a thu hong ngen un. Tua bang hi in, tua hi leh dom to un a, tua dom to un a khiat suk uh leh a tuipi hong dai hi ci in a i gen a, tuni 16, 17 leh a lian nih a neu khatna tua en ding hi hang. 16na lut suk pah ni. Tua ciangin tua mite in Topa kihta mahmah uh a, Topa tungah biakna pia-in thuciamna a bawl uh hi, ci. Tua ciangin tua mite a cih pen tembaw hawlte ahi a, huihpi hong daih ciangin a, a Mangpau ah, "At this, the men greatly feared the Lord, and they offered a sacrifice to the Lord and made vows to him." Greatly feared, feared na ci maw, FEARED, feared, the fear of the Lord, feared. Ei pau ah kihta ci in a, Lai Siangtho mun dang khat ah, the fear of the Lord cih te khong pen Topa zahtakna in cih dan khong a, lau cih lam ah na kilet lo in a, zahtak cih dan khong zong na kizang in a, fear cih ciangin a maw. In, tua ciangin tua mite in Topa kihta mahmah uh ci. Ai, hih tengah bang hanga kihta uh hiam, banga kihtak uh i cih leh, ko hihte, ko zawn a that ta, ko zawn a khesuk in a, Topa hong that mahmah ken aw, ko bangbang naw het ken aw ci a, a lau hi lo. Pasian mai a lau le ling kawm a om hi lo in a, a fear, a kihtak pen uh pen bang hiam cih leh, Pasian hihna, Pasian vangliatna, huihpi a daisak thei, hong dai takpi mah ve leh ci a, a muh lian uh a, a muh, a maitang uh hong dai pah ahih ciang a, nuai hi banga a vanglian Pasian ahi mawk mah ve leh cih hong thei uh ciangin a, Pasian pen, bangci ding a, vanglian sa uh, thupi sa uh maw, tua a gen ahi ve. Kihta cih ciangin a, a lau in a, Pasian pen lau gawp cih dan hi lo ahi ve. They feared the Lord. A tomin gen leng Pasian pen hong zahtak uh ci mai ni maw. Tua khat, a gen nuam ahi hi, a kihtak cih pen maw, kihta in a lau in a kibu cih dan lampangte hi lo zaw in a, Pasian hihna, Hih huihpi a dai takpi mah vele, Jonah in a gen a man mah vele, a dai takpi mawk mah vele. Aw, hih banga huihpi a daisak thei Pasian ei mawk mah vele cih pen, tua Pasian a nungta Pasian pen hong thei uh maw, hong theih loh uh ci mai ni. Hong theih loh uh hi ci-in ah, tua hangin ah Pasian pen kihta uh, zahtakhuai ahih dan, thupi ahih dan, vanglian ahih dan khawng hong tel semsem uh maw, tua pen they feared the Lord maw, Topa kihta uh hi cih pen tua a gen nuam ahi hi. Ahih leh hih i gen laitakin i sin theih ding khat pen bang hiam cih leh, i huihpite hong daih ciangin ah maw, i huihpi hong daisak thei Pasian ahih lam i tel ciangin ah en e leh i lau hiam, i kihta hiam? Do we fear the Lord maw? Amah Pasian hi ven, ahi ding mah hi ve cih bangin ah, ahi ding mah bangin i ngaihsun kha hiam? Ahih kei leh Pasian in na hong sem in ah, a vanglianna khat hong sem in ah, hong piangsak in ah, ei huihpi, ei hatna tawh, i siamna tawh, i neih i lam tawh i daihsak zawh loh khat pen Pasian vangin hong daisak in, ahih leh tua ciangin ah e leh en Pasian pen i kihtak lawh hiam maw? I fear lawh hiam maw? I zahtak lawh hiam? A tawmin gen leng, tua tan ah hong tun kei leh maw? Tua tan ah hong tun kei leh hih tembaw hawlte a pha lo hi mai hang ei maw? I huihpite hong daisak in ah, i thungetnate hong kidawng in ah, tua ciangin ah Pasian pen nuai thungetna a dawngpa hi mawk mah vele, cia i tel ciangin ah Pasian pen i zahtakna hong khang hiam? I kihtakna hong khang hiam? Tua ahih kei leh ki-et phat ding tampi om hi ci-in ah, a masa in ah gen nuam hi hang maw? A masa in ah hihte in ah bang lau hiam, a neu 5-na, a lian 1 a neu 5-na i et tawh leh huihpi lau uh ahi ve. Huihpi hong lau in ah tua ciang a neu 14-na ah Pasian thuk ding lau uh maw? Hih Jonah that kha le ung, kote tungah hong judge, hong thu hong khen kha le cincin ah Pasian thukhen ding lau uh ahi ve hihte in. Tun 16-na ah Pasian vangliatna kihta uh ahi ve. Maw, Pasian vangliatna hong kihta uh hi ta ahi ve. A tawmin gen leng, Pasian vangliatna hong zahtak semsem uh, hong thupi sim semsem uh maw? A lauh uh pen hong kilaih toto, hong kilaih toto in ah Pasian lauhna maw? Nung in ah, Khazihte tawh hun zat in ah zong gen kha in ah, the fear of the Lord, Pasian lauhna, zahtakna tawh kisai. A lauh uh pen hong pai toto, hong pai toto in ah a tawpna 16-na ciang Pasian pen zahtakhuai, kihtakhuai ahihna hong tel ta uh ahi ve hihte in. Tua ahih leh ei zong e, tua banga i khalam khualzinna ah, i nungzuihna ah Pasian i tel semsem, i tel toh semsem ciangin ah amah kihtakna tan ah maw, amah zahtakna tan i tung kha hiam, i tung ta hiam? Ahih kei leh tung nuam lo hiam maw? Cih kikal zong om thei hi. A tawmin gen leng a khan toto, a khan toto ding hi maw? Tua pen kisam mahmah hi. Mihing lau, khuamial bek lau cih hi lo in ah, Pasian lau, Pasian zahtak tan i tun theih ding, i tun ding pen kisam mahmah hi. Nung in ah Khazihte tawh hun zat lai in ah ka gen tawm hong gen kik pak leng, lau kei un cih bang, fear not, do not be afraid cih khawng pen kinak gen mahmah hi ve. Tua pen kithapiakna hi ve taktak a. Lau ding hi lo, Lai Siangtho ah zong 365 vei kizang, ni khat a khat zel i zat ding, tua pen Pasian in kum khat a ding lauh loh ding ci hong gen nuam hi, ci-in ah tha kipia. Ahi zong a tua pen lauh loh ding maw, Pasian muang ding cih i nak gen mahmah laitakin a langkhat lamah i puk theihna pen, lau loh ding ahi ve, Pasian zong tua dan a lauhuai hi kei cih dan maw, i theology, i Pasian thu theihna khong tua dan a hong paito kha gawp in ah Pasian nangawn zong kilau nawn lo, kikihta nawn lo maw, ki bangci ding a, kimaingap bawl lo in ah khat veivei val thei liang maw, tua zahta kitungto mawk ta in ah, tua ahih manin ah, i nuntakna zong, nungzuihna zong Pasian kihtakna tan, the fear of the Lord tan ka tung ta hiam cih pen i ki-et ding. Tua ciangin ah i tun ding, i tun leh zong tua mah meilet ding maw, tua mah meilet toh ding hi cih hi tengah gen nuam hang e. A banah a Lai Siangtho, Topa tungah, tua ciangin tua mite in Topa kihta mahmah uh a, Topa tungah biakpiakna pia ci-in hong gen ning. Pasian kihtakna man in maw, Pasian kihtakna a man, a man kihtakna in Pasian tungah biakpiakna hong neisak ding hi. Hihte in ah Pasian, they feared the Lord. Ahi hanga, and they offered a sacrifice to the Lord, ci ei ve a Mangpau ah. Lau in ah, nui, kibun ei cih lampang ahi loh dan maw. Hih tengah lau, fear cih pen, kihta cih pen, lau ahi koi Pasian kiang pan kihiam ni cih. Tua a gen hi lo ahi dan pen hih teng pan kitel ahi ve. Bang hang, Pasian kihtakna in sacrifice, offering sacrifice, Pasian biakpiakna tan tun ahi ve. Tua hi leh tuni-in ah ei zong i ki-et ding, i kidot leuleu ding khat ah, na Pasian na kihtakna in biakpiakna tan hong tun hiam maw? Ahih kei leh biakpiakna man ciang hong tun kha hiam? Pasian kihtakna in biakpiakna hong neisak lo ahih leh Pasian kihtakna, zahtakna a man hi lo ding ahi ve. Pasian zahtakna, Pasian muhtelna a kicianin biakpiakna, Pasian tungah biakpiakna, offering sacrifice, tua hong neisak ding, hong tun ding ahi maw. Tua zong gen nuam hang ei. Pasian pen thupi lua, vanglian lua ci-in ah ei nuntakna sacrifice, offering sacrifice maw. I dan ah bang ah kipiakkhiat ding sacrifice i cih kipiakkhiatna hi ven maw. Tua ding zong i nuntakna om lo maw. Ei mahmah zong i nuntakna kilaih lo. Ei nuntakna mahmah zong offer lo, kipiakhia lo, a hingtang biakpiakna zong kipiakhia lo i hih leh bel Pasian kihtakna man hih tembaw hawlte in a neih uh, a muh uh Pasian kihtakna pen en a nei kha lo hi kha ding hi hang maw. Pasian kihtakna man in Pasian tungah biakpiakna hong neisak ding hi maw. In hih tembaw hawlte in ah thu thum hong sinsak ahi ve. A khatna ah, they feared the Lord maw. Topa kihta uh hi maw. Pasian kihtakna hong nei uh ei ve. Ahih kei leh zahtakna ci leng zong kibang thei maw. Pasian zahtakna, Pasian vangliansakna hong nei uh. A nihna ah worship, biakpiakna hong nei uh ei ve. A thumna ah bang hong nei uh hiam cih leh thuciamna a bawl uh hi, and made vows to him. Commitment, thuciamna bawl uh maw. Hih pen bangci dingah piangthakna tawh kisai a zong step thum dan a zong gen thei ei ve. Gentehna dingah khatna pen Pasian muhtelna, Pasian kihtakna maw. En Pasian thu zaina, Pasian tel in ah Pasian mucian ta. Piangthak ci ni a, tua ci a nihna ah worship maw. Tua i hong piangthak ciangah i nuntakna hong kikhel in ah, i nuntakna i hong ki-ap ciangah Pasian biakna maw, worship hong kinei. Tua ciang a thumna ah commitment maw. Jesu nungzui dingin ka kipan ta cihte pawl khong, nungzui ding cih khong, discipleship i cih khong, tua commitment ahi ve. Thuciamna lak maw, decision lak, khentatna lakna ahi ve. Tua pen hih tembaw hawlte tung pan hih step thum maw, nam thum hih kimu thei. I nuntakna zong a kawm a peuh in Khristiante in ah zong hih thum pen a om pelmawh thu, step thum maw. Khatna Pasian muhtelna, a nihna ah Pasian a mu taktakte in ah banga worship life maw, biakpiakna nuntakna, hingtanga kipiakna cih khong, Roma lian 12 a neu 1na maw, hingtangin Pasian tungah kipia un cihte khong, worship ei ve tuate, tuate hong nei ding uh maw. Tua ciang a thumna commitment, nisima khensatna, tuni puk lo ding, tuni Lai Siangtho sim ding, thu ngen ding cia commitment hi den ahi ve. Nisima thalakna maw, khentatna, tua hi kinken ahi ve. Tua pen hih tembaw hawlte tungah kimu thei hi. A neu 16na ah maw. In tua ciangin ah hih a dang i sin theih ding khat ah bang hiam cih leh, hih tembaw hawlte pen hih a lian khatna sungah a nungta Pasian tawh hong kituak uh ei ve maw. Ci mai ni, tua huihpi guahpi teng hanga a nungta Pasian tawh hong kituak uh ei ve. Ahih leh tua ka gelh khat hong sim leng, Pasian tawh kituakna in maw, kituakna in i huihpi bek daisak hi lo a, ei mahmah i lungtang zong hong khel hi ci. Tembaw hawlte zong tua ei ve, a khel pen. Huihpi dai bek hi loin tembaw hawlte zong kikhel uh ei ve. A huihpi uh dai, aw, suakta ta ngei, tun khua zin kik ni, tua bek hi lo. Amau zong khel ei ve Pasian in. Pen dai bek hi lo in ah, amau zong khel ei ve. Gen dan dang khat ah, huihpi tua zah tuak in ah, ei kikhel zo lo lai i hih leh bel khauh mahmah hi kha ding maw. Khauh mahmah kik kha ding. Jonah bang a, Jonah mah bang a, Jonah tawh kilamdanna om lo hi kha ding. Jonah zong hih tengah bangmah a cih nai lohpi e mah. Thu ngen a, aw, Topa maisak o, ei si nuam lo a cih lohpi e. Bangmah, Jonah in bangmah gen nai lo e, bangmah ci nai lo e Jonah pen. Tua ahih ciangah hih zahta huihpi khauh a nasia tuak in ah, ei i nuntakna hong khel lo, hong kiniamkhiatsak zo lo, hong khukdinsak zo lo lai ahih leh bel Jonah tawh kilamdang lo ding hi hang. Ahi zongin ah tembaw hawlte ahih leh a huihpi uh tuak nasia lua mahmah hong dai, tua a dai bek hi lo in ah amau nuntakna zong hong khel lawh hi, hong kikhel hi maw. Tua pen Pasian tawh encounter, Pasian tawh kituahna taktak i neih ciangin ah i huihpi hong dai bek hi lo in ah i nuntakna, i lungtang zong hong khel hi cih zong, tuni in ah, ka behlap nop maw, behlap nuam hang ei. Tua bangin ah nuntakna ah huihpi nasia mahmah a tuak, tu laitakah a tuak i om phial leh zong Pasian in na huihpi zong vengsak nuam a, tua tungah a khel nop pen nang hi kha zaw ding hi maw. Nang na lungtang suang banga tak lungtang pen hong khel nuam, hong sat nem nuam zong na hi mai thei hi. Huihpi hong daih nading bekin ah zong, banga na lungsim khauhsak veva maw, ahih kei leh kipsak veva kei inla, aw Topa aw, kei zong hong khel in ci lehang, i huihpi zong dai ding a, ei zong khel ding hi cih pen, behlap nop ahi hi. 17na lutsuk ni. Ahi hangin Jonah a nawmvalh dingin Topa in ngapi khat a gelkholhsa hi a, tua ngapi gil sungah Jonah sun thum le zan thum sung a om hi. But the Lord provided a great fish to swallow Jonah. And Jonah was inside the fish 3 days and 3 nights. The Lord provided. Pasian in pia, provide. Maw, Jonah pen hong kikhesuk ta. Jonah pen a taktak a si ding a kikoih ding ahi ve. Ama ban pen sih hi mai hi ve. Huihpi guahpi tua zahta pen kilok gawp ding, kisep gawp ding. In tua banga tuipi tungah suahtak nading pen ngaihsun zo lo ding ahi ve. Ahi zongin ah Topa in amah a nawmvalh ding ngapi khat na gelkholsa. The Lord provided. Maw, hih tengah i muh theih, i sin theih khat in leuleu bang hiam cih leh Pasian pen na khempeuh a thei, a uk ahihna zong kimu thei maw. Huihpi guahpite bek hi lo in ah, tuipi tunga ngate zong, ngapite zong, tua bangin ah Pasian in uk hi, thei hi, cih pen, i gensa mah bang hih Jonah laibu tungtawn ah Pasian hihna pen tam kithei zaw maw. Jonah hihna sangin ah Pasian hihna tam kithei zaw. Tua bangah Pasian pen na khempeuh a ukpa ahihna pen hih tengah, bang cih ding a, a proof ding khat hi leuleu maw. Aman ngapi nangawn zong dan a, va nawmvalh o, ci a sawl leh aman nawmvalh hi lel maw. Tua dan a Pasian in uk, tuate nangawn zong uk, tuate tungah thuneih khum ahih dan kimu thei. Tua pen i muh theih khat hi. Tua ciangin ah tua ngapi gil sungah Jonah sun thum le zan thum sung om. Hih pen Mangpau ah overshadow Jesus. Jesu zong sun thum le zan thum mah hi ven han a kivui maw. Tua a enkholsak, a genkhol maw, a enkholsak hi. Jonah zong ngapi gil sungah sun thum le zan thum om, hong suahkhiat cianga, tua pan hong paikhiat cianga, hong pusuah cianga, Nineveh khuate suahtak nading tangko maw. Bringing salvation to Nineveh ci mai ni. Gupkhiatna thu va gen. Tua banga Jesu zong sun thum le zan thum han khuk pan hong thawhkik cianga bangci eite tua hanga kisuakta thei maw. It brings salvation ahi ve maw. Jesu hong thokik lo hileh i upna khong a khiatna om lo ding ahi ve le. Tua kibang, tua gen theih ding tampi om ahi zongin ah, tua lam sau hong gen sawm zaw kei ing in ah ka gen nop zawk dang om in. Tua ngapi gil sungah sun thum le zan thum sung a om hi. Awle, ngaihsun vawle. Jonah pen tembaw a om ahi ve. Tembaw om in ah huihpi guahpi in hong sep gawp in aman thu ngen lo. Bangmah hih lo, a tau lo hi mai thei. Ahih leh tua teng pana hong kesuk maw. Tui a kesuk. I gen sa mah bangin ah a suk, a suk, a suk maw. Down, down, down i cih pen hia zong. A neu 16na zong, 15na khawng a zong. A suk, suk, suk hih pen hong, banga kimu maw. I gen sa bangin ah Pasian kiang pan i taikhiat ciang, Pasian thu i man loh ciang i nuntakna pen a suk lam, a suk lam hi veve hi cih i etsak nop cih i gen pen maw. Tua khat gen pak hi hangin. Ahih leh Jonah pen tembaw tungah om. Huihpi guahpi in sep, a sep gawp hang phadawm lai. Tun koi a om? Ngapi sungah, oi maw kai me. Ngapi gil sung cih pen, kei zong ka ta, ka om lai cia, a gen thei ding ki om lo ve maw. Kuaman ki experience, kuaman ki tuak kha sam lo ve maw. Khualum mahmah cih khawng le bel i gen theih ding om, khuadam mahmah i gen theih ding om. Room khan kigak mahmah i gen theih ding om mai thei. A zong ngapi gil sung cih pen, na experience un a tuah thu hong gen lo ci leng Jonah bek ahi ve tua a gen thei ding. Nidanga ngapi gil sung a thupi dan le a nop loh dan cih a gen thei ding kuamah om lo. Jonah bek ahi ve. Ahih leh Jonah pen ngapi gil sung ahi ve tu laitak a omna. Ngaihsun leu cin ngapi gil sung cih mawk pen mial ding ahi ve. Mial hi khe ding. Nuam het lo ding, namsia ding, kawcik mahmah lai ding ahi ve. Ka khe kham hong kihei ning cih zong hi thei lo mai thei. Ka ua teng thak lua va khuat ning cih zong hi thei lo mai thei ahi ve. Tua ciang ngapi gil sung om in ah amah pen he was sap maw, leitung tawh kisukha lo a kikhak khum hi mai ve tu laitak pen. Shut off from the other world maw, leitung dang pana a kikhak cip hi mai ve. A dak nading zong om lo ding maw. Oh, a lam bang ci ta, a tembaw bang ci ta cia va dak theih nading zong om lo ve. A mit a hak thei diam cih zong kithei lo hi lai. A mit a sisuak diam cih zong kithei lo. Tua pen sun thum le zan thum hi mawk ahi ve. Ciamnui a gen om zia, a ngapi in a luakkhiat ciang banga, banga amah pen bangci dinga ko lam pau le ngari kici na hi, ngapik maw, tua dan deuh. Tua khong suak ta le kilawm maw. Na ki-um mawk ding ahi ciang maw. Nam ciuciu mai thei ve. Ngapi gil sungah om hi mawk e ve Jonah pen. Tembaw tungah thu ngen nuam lo pa, tembaw tungah Pasian a sam nuam lo pa pen kipaihsukin, hong kipaihsuk ciang Pasian in sisak loin ngapi valhsak sese hi ve aw. Den ciang zong bel gen nin a lian 2 a neu 1na. Tua pen tua tan ci phot ni, cisak phot ni na. Ahi le hi tengah i muh theih khat pen bang hiam cih leh, Pasian in Jonah pen ngapi a piakna, ngapi sungah ngapi a valh ding a piakna hang pen Jonah a honkhia nuam ahi ve. A gawt hi lo ahi ve. Maw, a honkhia nuam hi zaw ahi ve. Nang ka thu mang lo hi, a nuam het lo mun ah hong koih ning ei ci-in ah, gawt lo ahi ve. A gawt man hi lo in ah, a rescue nop man ahi ve. A hotkhiat nop man ahi ve, ngapi gil sung pen. Dena ngapi gil sung cih pen hong gen ta ka ve. A nuam lo pen hi ding ahi ve, ngapi gil sung i cih maw. Ama a omna sa tawh ngaihsun le uh cin, a tembaw tungah om lai, a lum hithiat lai khawng pen, ngapi gil sungah sun thum le zan thum cih mawk pen Pasian in a gawt nop man na hi lo in, a hotkhiat nop man. Tua pen na ciamteh le uh cin, a hotkhiat nop man hi. Maw, ahi zongin ah, tua a hotkhiat nop veve pen Pasian in tembaw hoih mahmah dang khat hong pia ning ei ci lo in ah, bang a, ama sep tawh kituak a maw, a thuman lohna gah tawh kituak a Pasian a honkhia ahi ve. I cin hong gen leng, thumang mahmah na hi leh bel, a nuam mahmah zong na pia mai thei. Ahi zongah ama Pasian thumang lo a taikhia a, Pasian thumang lo a lehpan ahih mana Pasian honkhia ahi zongah a consequence pen om veve. I telsiam hiam? A tuah dingah kilawm khat bel tuak veve. Zu dawndawn piangthak ahi zongah a sin na sia veve cih dan maw. I telsiam hiam? A hong piangthak ciang a sin zong dam cih dan hi tuan lo. A na dawndawn mana tua pen a gah bel lo veve maw. Tua kikal pen i theih ding poimawh sa ka hih manin hih pen hong koih ka hi ve pen a theology maw. Ka cih ciangin ah, piangthak mah Christian ko bang hiah thu um lote kiang om ka hih ciangin missionary te pawlkhat pen Christian hong suak o, hong suak o le nuamsa ding, na nuntakna zong hi ci ding, khangto ding cih khawng a man khin hi lo hi ve tua pen maw. Christian suah cih zenzen, nungzui i cih zenzen khawng thuakna hi ve le, suffering hi ve le. Singlamteh phuak cih khawng kua nuamsa ngaungau. A taktak a ngaihsun ve, tun singlamteh phuak hi le uh cin na gim ding dan uh a tua mah hi ve le. Singlamteh phuak i cih mun khempeuh kidutpih thei lopi, mun khempeuh kitutpih thei lopi, mun khempeuh kidingpih thei lopi, singlamteh phuak i cih. A singlamteh dandan a ei i om kul le maw. Khualzin ciang van khawng hau mahmah leng thei ding na hi ve maw. Meileng khawng bang a tuang kha leng India khawng ah, India meileng khawng tuang kha leng cin zan bang i mu ngam lo ding na hi ve maw. Na van uh en en ding na hi ve maw. Khat beuh na sut thei maw. Tua i van puak hang ah ki mu lo liang hi ven. Singlamteh pua in ah ut dandan a om cih bang hi thei lopi e. I telsiam hia? I van puak nangawn in tua zahta i nuntakna hong nawngkaisak ahih leh, singlamteh in them zong hong nawngkaisak lo ahih leh bel, nang singlamteh pen na ip ah na puak hithiat khawng hi mai thei. Tua hi in hih tengah i gen nop pen, Jonah pen kihonkhia mah, maw, Pasian in a hotkhiat nop mana ngapi a piak hi. A gawtna hi lo ahi ve. A honkhia hi zaw hi. A saved, God saved Jonah. Tua dinga ngapi a piak. Ahi zonga ama i gamtatna tawh kituak a, maw, a disobedience, a thuman lohna tawh kituak a, ngapi gil sung i gensa a nuam mahmah het lo khat ah, tua khat pen bel na om veve hi maw. Tua cih ciangin ah, thu i man ciangin ah, a nuam mahmah tuak den ding cihna thu om lo. Mary, Joseph te zong en leng, a tua uh thu baih hi lopi e maw. Tua ciangin ah Job te khawng zong hi veve maw. Tua kikal om ahi hi. Tua pen tua tan ci phot ni in ah, dan ciangin ah sau gen nawn leng buai zaw kha thei in ah. Ahi zong a tua a Jonah thu lian ah i gen nop pen, Pasian in Jonah a hotkhiat nop manin a ngapi a piak hi. A gelkholhsa ci e Pasian in. Hong honkhia ding ka hi, nang hong bawlpha ding ka hi ci-in ah Pasian in ngapi na pia. Ahi zong a nuam het lo maw. Ama dinga a comfortable lo ci mai ni. A nuam het lo a honkhia maw. Tua pen i mu thei. David bang zong hi veve maw. Samuel nihna a lian 12 a neu 13na ah kisik mahmah hi ve. Ahi zonga a mawhna kisik ahi ve. Ahi zonga tua khit pana a inn sungah a consequence om veve maw. kithah kimat ci hong om to veve ve tua dan. In a lian 4 hih Jonah laibu zong a lian 4 tun ciang ka mangngilh khak le tun hong gen vet ning in. Nineveh te zong kisik uh ahi ve. Kisik un Pasian in thuk lo ahi ve. Tua laitak amau pen kisik un a tomin gen leng tua khangte pen hampha kha uh ahi ve. Jonah in a va pai laitak a kisik te hampha uh. Tua laitak amau tuak lo ahi zonga kum bangzah khit hiam cianga kua le kua, Media le Persia maw, tuate khut sungah a khua uh kicim veve ve. I gen nop pen a consequence pen na om veve maw. Khamtheih hi in a, i pum koikoi hiam khong na na khin ta na hoih nawn lo. Piangthak in a tua teng zong hoih gawp cih dan lo om thei lo ahi ve tua. A consequence pen na om veve maw. In a tom a i gen nop pen in bang hiam cih leh na mi hoih hithiat lel ding maw, na mi hoih hithiat lel ding. Tua hi leh i thupha zong a double cih nai pah ahi ve. I thupha zong a double hi pah. I dam theihna bek zong thupha hi lo khin ta maw. Sum i va beihbeih loh te khong zong thupha hi lo khin ta. In tua dan a, tua i cih laitakin a cinanate pen thupha sang lo cih lampang hi pah lo ahi maw. Ahi Jonah thu lian a, a context lian a tua a gen nuam pak hi hang ei. Ahi le Jonah pen ngapi sungah om a nawm valh ding tua zong Pasian in a sawl, Pasian geelna om, Pasian in Jonah a hotkhiat nop mana ngapi sungah omsak hi cih pen i gen theih hi in cin a lian 1na zo, a lian 2na a neu 1na ah tua ciangin ngapi sung, ngapi gil sung pan. Tua ciangin Jonah in tua ngapi gil sung panin Topa a Pasian kiangah thu ngen. From inside the fish, Jonah prayed to the Lord his God. Jonah laibu a lian 1na kizo ta. A lian 2na ah, a neu 1na ah Jonah thunget a ki-record masakna kimu ahi ve. A lian 1na sung bang bel thu ngen, a thungetna kigelh kha lo, thu ngen kha lo. A lian 2na a neu 1na ngen pan. Bang hunah hong ngen, ngapi gil sungah. Bang hang ngapi gil sungah hong ngen. Tua pen hong poimawh mahmah ta hi ve. Ama pen tembaw a om hi. Thu ngen un ci a, tembaw hawlte zong thu ngen un, a Pasian tek uh sam un ci. Aman phamawh sa nai lo. Leitungah om lai ahih ciang a muh theih tam lo lai. Ahih ciang awlmawh nai lo, patau nai lo. Bang kei si kei. I sih le zong no tawh zong si khawm lel ding, i suakta le zong no tawh. Tua dan a om lel. Ngapi gil sung taktak ciang bel i cihsa mah bangin ah leitung dang tawh kikhak bit hi ta. Kiko le zong kuaman za lo ding. A zenzen a tembaw hawlte zong va zong kik ding hi leng zong kuaman mu nawn lo ding. Tua a reason khatna. A hang dang a nihna ah ngapi in a va nawm valh ciang a Jonah in pen, nu e, Pasian in kei hong sisak nuam lo ahi ve maw, hong honkhia nuam ahi ve maw cih pen hong tel ahi ve. Hong hotkhiat nop mana hih ngapi hong pia ahi ve maw, ngapi in hong valhsak ahi ve maw. Cin, Topa hih nong piak nuam kei ta kei ci lo, zaw thepthup in ah. Ngapi in a va valh ciang a Jonah in pen, nu e, Pasian in kei hong hotkhiat nop mana hong nungtasak lai ve le hih ngapi gil sungah. A zenzen a ngapi gil sung cih zong a ngai in zong hong pet zan gawp thei lai a. A eng kei tua ci lo ing a. Hiah ka pumpi ka hiang bangmah ci lo a, bit a, Pasian hong honkhia nuam ahi ve le cih hong theih ciang a, thu hong ngen ning ei a ci ahi ve. Tua banga hong honkhia nuam ahih leh sam mai ning ei hong ci ta ahi ve. Tembaw tungah bel amah bek zong na hi nai sam lo. Tua ciangin ah cih mah bangin kiko in a bang hiam hi leh zong a delh ding a bang ding om sam lai. Ahi zong ngapi gil sung taktak ciang pen amah bek hong hi ta. Kiko in ah a nga tum in a bang loh le zong a suakta thei ding hi lo. Pasian bekbek in hong za ding hi cih a theihna munah Pasian hong sam ahi ve. A tembaw tungah zong bel Pasian in za ding ahi ve. Ahi zonga ngapi gil sung taktak ciang bel thunget loh buang pen ong za ding om lo maw? Ong za ding om lo. A thunget pen ngaih lo mahmah in Pasian in za cih bang hi lo e. A lungsim a en Pasian ahihna maw? In tua ahih manin ah tu laitak ah, ka gensa mah bangin ah Pasian hihna maw? Amah pen i thungetna a ngai a za Pasian ahihna khong zong hiah kimu thei. Tua ciangin ah ei zong lungsim tamkham taka thu ngen leng aman ong za ding ahihna zong hih teng pan kithei ahi ve. Ngapi gil sung mun nuam het lo a om khilkhial pa in thu ong ngen in ah Pasian in ong za ding hi cih pen thei ahi ve aman. Kampau theih lohna munah Pasian ong za ding hi cih thei ahi ve. Tua tan dinmun i tung ciang bel, bang cih dingah a niam mahmah ta cihna ahi ve. Maw, i dinmun pen ong niam mahmah ta. In tua khat, tua lo a dang khatah ngapi gil sung pen mial mahmah ding ahi ve. Ahi zongin tua zahta ah a mialna munah zong Pasian vak maw, the light of God pen ong vak thei, tua in ong tan thei lai hi cih zong lametna ong pia sa ka hi hi. Tu laitakin ah, ngapi gil sungah om bangin ah zong kingaihsun mai thei hi hang. Mial mahmah maw, kiko leng zong kuaman ong za lo. Maw, na muante in hong kimuhmawh bawl, na lamette in hong taisan zong a cih dan khat a, tua hun laitak zong, a i om laitak zong hi mai thei. Ahi zongin ah tua zahta a mial sungah i om hangin zong Pasian vak in, the light of God in, Pasian vangin hong tan thei lai hi. Jonah zong tua vakin sal ahih manin Pasian sap theih nading lungsim ong nei ahi ve. Gendan dang khatah tua banga mial mahmah mun i om ciang Pasian vak pen a manphatna kitel mahmah ding ahi ve. Vak khat ong om kiau pen a nak manphat ding dan maw? A mial phat semsem le a vak pen manpha semsem hi lai maw? Tua ahih ciangah tua zahta a mialna mun, a leitung a mial mahmah laitak nangawnin Pasian vakin va tan ahih manin Jonah in thu ngen thei lai hi cih zong gen nuam hang ei. Tua ciangin ah hoih ka sak mahmah khat, Jonah in tua ngapi gil sung panin Topa a Pasian ci sese hi maw? Topa a Pasian. Topa Pasian ci lo, a Pasian. Maw, i Lai Siangtho in a Pasian, Jonah Pasian ahi. A Mangpau, Jonah prayed to the Lord, his God. Maw, Jonah's God. Jonah prayed to the Lord, his God. Ama Pasian. Maw, Jonah Pasian. Very personal, maw. Mahmah ahi ve. Tua teng pan bang kimu thei hiam cih leh, Jonah in Pasian thu a man loh zenzen hang i cih mah bangin Pasian in taisan lo in a honkhia nuam ahih manin tua ngapi va pia a, tua kipanin bel Jonah in ka Pasian pen a om mah hi, kei hong it mah hi, kei hong khia nuam, kei hong honkhia nuam mah hi, kei Pasian hi cih pen a man tel ahi ve. Maw, kei Pasian hi. He is my God. Maw, Abraham te Pasian, Isaac Pasian, Jacob Pasian cih kul lo in a, kei Pasian hi cih theihna pen thupi mahmah hi ve. Jonah in tua ci hi. A Pasian tungah maw, Jonah prayed to the Lord, his God. Tua pen thupi sa mahmah hi ing. Tembaw tungah a om lai-in thu ngen lo i mu ahi ve. Ngapi gil sungah a om ciang thu ngen. Tembaw tungah thu na ngen hileh ngapi gil sung kipelh kha thei ding a maw. Tua in na ihmu lo hileh ngapi tawh kipelh kha thei ding ahi ve. Tua ahih manin ngapi tawh i kipelh nop leh tembaw i om lai-in a thu ngen ding hi hang. Ihmu lo ding hi hang maw. Ngapi pen en tuak thei, tuak lo mai thei lai hi ve. A tembaw cianga zong man mai thei ahi ve. En thei lo. Tua ahih maninah ngapi gil sung i tun ngak sese loin maw, i leitung pet i mai khempeuh pheng cia hong kikhak cip ngak kul lo. Tua ciang bel Pasian lo buang, ka sap ding om nawn loh ciang bel sam mahmah ding cih pen ngak kul lo. I pelh nop leh tembaw i om lai-in ah i mu lo ding hi hang. Thu ngen ding. Tua hileh ngapi tawh kipelh mai thei hi hang. Ahi zong Jonah pen na kipelh kha lo ahih manin a tangthu hih bangin hong pai hi zaw a maw. Ei a dingin bel ahih leh kipelh kha thei ding maw, thu i nget leh, i mut kei leh kipelh kha thei ding hi cih zong gen nuam hi hangin, hih tanin ah a zo hi ni in, Pasian hun pha ngahsak le maikal ah a thungetna maw, a thungetna bang sam hiam, bang teng gen hiam cih khat kikumsuk ding hi hang maw. A lian khatna zo hangin tawm khat bangci ding a summarize dan pian khat maw, a huampi in ah hong etpih pak dingin a lian khatna tawh kisai. A lian khatna sungah i muh theih pen bang hiam cih leh Pasian will pan, Pasian thu pen kimang lo thei. Ahi zongin Pasian kiang pan kitaimang thei lo. Maw, tua khat Jonah tung pan i muh. You can run from God's will but not from God. Maw, Pasian thu pen mang lo thei. Ahi zong amah kiang pan kitaimang thei lo, kipelh thei lo hi cih khat i muhna maw. A nihna ah Pasian in huihpi guahpi pen hong piak hi, hong deng hi maw. Khat le hong deng hi. Storms can sometimes comes from God maw. Dawimangpa pan hi sese lo hi cih pen zong i muh theih hi maw, a lian khatna pan. Tua ciangin ah nang i thuman lohna hangin midangte nawngkai thei maw. Nang thuman lohna hangin na innkuan, na lawm na gual, na relationship uh zong hi ve buai thei. Midangte a ding na nawngkai thei hi cih zong a lian khatna pan i muh hi. Tua ciangin ah a dang i muh leuleu pen bang hiam cih leh, thu um lo i cihte pen ei sangin ah maw, ei sangin ah a thuman pen hong thei uh ciangin ah bang a, they can be more effective than us maw. Amau zan zek mah mi hi, zan ang piangthak hi, kham thei hi, sa khat hong piangthak hi, cih zenzen loh ding. Ei sangin ah zong Pasian in nasa zaw semin zang thei cih zong kimu thei. A tomin gen leng spiritual pride maw, khalam kisak theihna cih khong pen neih loh ding ahihna zong i muh theih hi. Tua ciangin ah a dang khat ah i muh theihna Pasian zia tawh kisai in ah i muh theih khat pen bang hiam cih leh Pasian pen i lamet lohte maw, eite bel phawk a khang i cihte nangawn zong Pasian pen a honkhia nuam maw. Tembaw hawlte bang zong a taktak a Pasian in a na honkhia nuam ahih manin ah Jonah thuman lohna pen a hoih lamah hong zang ngai ve maw. Tua hi in ah tembaw hawl maimai i cih laitak a Pasian in amau nangawn honkhia nuam a, a nungta Pasian ahihna amaute tungah kitheisak a maw, tua zahta a Pasian in pen bang a mission Pasian ahih dan maw, mi pen honkhia nuam Pasian ahih dan. Nineveh khuate bek hi lo, tembaw hawlte nangawn zong tua lampi ah maw, Jonah thuman lohna lampi ah a honkhia in a zang hi cih pen kimu maw. In Pasian in pen mi khempeuh honkhia nuam hi cih zong i muh theih khat hi. Tua ciangin ah ngapi pen maw, tua ngapi pen a gawtna, a danpiakna hi lo zaw in ah Pasian i hotkhiatna, God's grace, mercy a kimuhna hi cih zong kimu thei hi maw. Tua ahih manin ah khat veivei tua ngapi tan i na tung phial khak leh zong, Pasian in hih bang lawmlawm ci lo zaw in, Pasian in kei hong honkhia lai, hong nungtasak lai, hih banga sum zong liamliam thei hong koih lai, Pasian in deihna khat nei lai hi maw. Tua lamah lak ding hi zaw hi cih zong kimu thei hi. In ah Tua ciangin ah Jonah pen Pasian kiang pan a taikhiat leh huihpi guahpi tawh kituak. Maw, Pasian kiang pan taikhia lo hi leh bel huihpi guahpi tuak lo mai thei. Pasian kiang pan a taikhiatna lamah huihpi guahpi va tuah lawh. Maw, ina tua ciangin ah tembaw hawlte Pasian lam hong naih uh leh they found peace maw. Tembaw hawlte in ah Pasian hong naih uh leh lungnopna maw, bang a peace, a tui mahmah zong dai pah, amau zong they found peace, joy maw. In Pasian a zong a naihte in ah tua lungnopna, joy i cihte a huihpi hong dai bek hi lo in ah ei mahmah zong hong khel ding cih pen i mu thei hi. Tua ahih leh nang koi lam zuan na hiam, koi lam tawn na hi hiam? Jonah bangin ah lehpai maw, ahih kei leh Pasian deihna banga amah genna lam a tawn na hi hiam? Koi lam hiam na tot tu laitakin ah? A lian khatna ka gen masak lai-in ah Pasian in Jonah kiangah, Jonah aw, Nineveh ah pai in ci, taklam ah pai in a cih leh amah veilam ah pai maw. A tunglam ah pai in a cih leh amah a nuailam ah pai. Ahi lo lo a pai Jonah. Thu umte zong, ei zong kihi veve maw. Lai Siangtho sim ding ci sim lo, thu ngen ding ci ngen lo, zuau gen lo ding ci zuau gen maw. Koi lam hiam na tot? Which direction you're going cih pen a lian khatna panin ah a huampi in ah i sin theih hi. Hih zah ci phot ni in ah, Topa'n vekpi in ah thupha hong pia ta hen.